وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сагьл ибн Саъд айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды дей: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. Мен де ва етимни сакълайгъан адам да женнетде муна булайбыз деген. وأشار بالسبابة والوسطى. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрсетген орта бармагъы булан да, сабабат, указательный палец, къумукъча иман бармакъ дей. Иман бармакъ. Шулман гёрсете, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрсетген. Етимни сакълайгъан адам да мен де женнетде муна шулай ювукъ болажакъбыз деп айтгъан. Гьали етимни неге эсгере? Неге тюгюл де атасы оьлген адам, о заман гьали йимик выплаталар болмагъан, башгъа тюрлю зат болмагъан, анасы янгыз сакълаймыса, яда анасы да башгъа ерге чыгъып къалса, яш языкъ къала болгъан. Яш илмусуз да къала болгъан, яш эдепсиз де къала болгъан, яш булай дюнья якъдан къаравсуз да къала болгъан, ашсыз, сувсуз, опуракъсыз. وفرج بينهما, къошма да къошуп, муна булай этген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. رواه البخاري. Бу гьадисни имам Бухари гелтирген. وكافل اليتيم, кимдир етимни сакълайгъан адам? القائم بأموره, етимни бары ишлерин юрютеген адам. О илмусу болсун, акъчасы болсун, опурагъы болсун, ашы болсун, гьар затына къарайгъан адам етимни, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шулай айтгъан шу адамны гьакъындан.